Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 7 tarík Ogost 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tamam Rohingya bái boin bóliyaré aijja hokkán beci zoruri hóbor. Foila hóbor óilde, zalem Nazi Mog bagir midiya DMG ttú Rohingyar mukálef ar Rohingyar bútore asé dé bondukor dhai ókkolor mukálef noiya elzam diyaré aijja hokkán hóbor leikké. Aró 45 Right or háwala diyaré hóbor yiánoré duniyar muúntu tulí dóijje dé. Ehón e zalem militari kaunsil hókumote Rohingyar nojuwan fuain ókkolóre zobordosti militarit golai estemal gorér, Mog bagir hélaf larái goríbolla hoi jútha elzam diyaré. Yárbaade Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé Rohingyar nojuwan fuain ókkolóre toiyar gorí Bormát defáçar hoi híakkán diyé jútha elzam. Yárbaade militari kaunsil hókumote ehón zomini larái goríbolla, kuwotoré baçáibolla, fóujoré baçáibolla bóliyaré Rohingya ókkolóre estemal gorér. Mongdu Busidongor mazé Rohingyar dhai ókkole toiyari gorér hoi jútha elzam ókkol di óiya noiya beci hotá ókkol leikké dé asé, mustokil lamba gorí uggúa artikel DMG mazé leikké. Motolob, militari kaunsil hókumote koumi fosatolla bóliyaré beci takotor sáte iín noiya goríyaré toiyari gorér hén hoiyó leikké dé asé. Iín beggúlun boni banaiya jútha elzam hámica gorí aiyédde héndilla. Mogor ehónor woktor mazé endilla mouka iín don, yárbaade nizor zubanottú, nizor hodún hórkotottú ducmone endilla mouka fon, yián óilde nizor bodda komzuri. Hétolla Rohingya koumor borbadir sobob óilde zuban, yáttu aró bodda sobob óilde e social media, hás gorí WhatsApp University. Goto dui din lóti óilde WhatsApp Universityt ar kessú YouTube or mazé hodún manúic ókkole hotá iínoré hoói zar, etodin baade endilla óibo, ehón ehón endilla toiyari ór, motolob, legam sára monzakká hotá loiyaré nize yó kúci ói ar ekzonoré yó kúci óibolla bóliyaré sirif 2-4 minit cántilla bóliyaré endilla hodún hálot foida gorí dé, zin ducmonolla bóliyaré mustokil uggúa hátiyar boni zagói, takot kuwot boni zagói. Nokoli fúañijjaye, nokoli soportare sirif bazar mazé maincór muúntu sáñt de dé, tuáñr muckil háliga perecanir woktor mazé tuñí tuaiyá nofaibá, gaib ói zagói. Endilla hodún sáñt dedde, soport gorédde manúic asé, híinolla bóliyaré asól ziín sáñt der, modot gorér, bafer kucíc gorér, híinolla bodda musibot foida ói zagói. Hás gorí ehónor douror mazé Rohingyar somajot Rohingyar guruf ókkolor mukabela Rohingya koum loiyaré zendilla fottí ekkán cizor uore, yían inkilabi mamalat ók, samaji mamalat ók, góror mamalat ók, ya koumor mamalat ók. Hétolla añí zodi tuáñre hóraf hoóidde óile foóila zorurot de añí gom ónnanor mazé. Hétolla hoiyé dé ektelafar uijjonto hál tuaifá, mogor háñsorotor hál honótor mazé tuai nofá. Ehón Rohingya koumor somajor mazé ektelafar jong solodde noó, háñsorotor larái solodde. Motolob, akhlak hoóde híyan uggúa maincór bicí kimoti házana, házana híbar thala óiye dé zuban. E zuban diyaré thala híba kúlile hoói faribá dé, tuáñr házanar bútore asé dé hín náki cúna, náki añára. Yó Rohingya koumor bútore honnúa hon tobkar, hoddúror ar hondilla kimoti ar hondilla hók manúic dé yían zubanor thala kúlile hoói faredde, íbar bútore asé dé kimoti cis ín ki de híyan. Hétolla hoiyé dé duniyar mazé bicí hótora, dangerous manúic uba noó zibar átor mazé bonduk asé, bolke bicí dangerous hótora manúic uba zibáye misá hotáre hók banai fare. Yáttu aró uggúa koumor bútore bicí hótora, dangerous manúic ar nái. Héndilla ódde óile Rohingya koumor bútore ho percent hótora manúic asé dé yían ek sekendolla nizoré nize bafi sai. Hodún manúic endilla yó asé dé, misá hotá, jútha hotá hoóiyaré maincór sukóttu faní niyalai fare. Motolob, manúic ókkolóre muúntu loiyaré misá jútha boyan gorí, sukóttu faní niyalai, diloré norom goríyaré manúic híinottú moksód hásil gorí lofélai fare. Yiánor ekkán zinda misal ehónor douror mazé hár zagat Rohingya koum asé dé endilla zaga ókkolor mazé nocá besedde híbayó, Rohingya nocá hádde híbayó. Hás gorí Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé honó uggúa juwan fua, gura fua, maiya fua, moijjé dé óile íbaré maijjé dé híba yó dode Rohingya, moijjé dé híba yó Rohingya. Endilla rastar mazé kiyólla onorá añára aijja foóñicci goi? Ar endilla rastar mazé kiyólla añára foóñicci goi? Kessú endilla manúic ókkolé kessú thiañ foicálla, don doulotolla bóliyaré guñça nosoloré borbad gorí féler. Yiánor hál ki asé dé, yiánoré talac goríbolla ar honikka nái. Hétolla monzakka koum, monzakka hálot boni giyé goi. Honikka hál tuadde óile foóila nizor zimmadari boni zaibogói. Tuáñttú añáttu beggúnottú niyoli lami tuaiyaré iín kiyólla ódde ar yiánoré keéngorí hótom gorí fariyúm dé, héen hoói beggúnottú afosor mazé ettifak óiyaré zodi ekkán zurum borbadiré guñça cót cót maincé zodi kucíc goillé híyan honótor mazé notákibou, hámaha ruki faribóu. Yíanolla bóli zorurot óiye dé foóila nizor zuban diya. Tuñí aññí hoóidde óile ar zone yó yíanoré hoibóu dé. Zodi cúpai félai, dabai félai dé óile ar zone yó yíanoré háñzai félaibóu, dabai félaibóu. Hétolla hom az hom Allaye mukór mazé zuban to diyé, ekbar óile estemal gorí saiyé na nizor háyator mazé. Hétolla hoó foribóu dé yó tuáñttú añáttu, gorá foribóu dé yó tuáñttú añáttu. Yár baade zaiyaré rukibóu dé. E somajor mazé koumor bútore soledde borbadi, tabayi ar gumrayi hálot iín. Ehón duniyat soledde hálotor uore hás gorí Ruáingar somajor mazé zar zefor mazé thiañ asé, hítar bokuwasó maincé bicí gouror sáñte fúne, yár baade amol goré. Ar zar fisóttu taakot asé, hítar zútha misá hotá iín fúni baade yó tali mariyaré hítar uzu gai di za forer. Kiyólla, ítar fúañti taakot asé, háilla binná noóile mari félaibóu, yá noóile arekkán bodda goríbou. Hétolla bóliyaré ehón Ruáingga koumor somajor mazé diyán cis bicí taakot soler, ekkán óiye dé thiañ, arekkán óiye dé kuwot. Duniyar mazé uggúa koumor torkilla bóliyaré zeto dhilla hotá ókkol asé, ham ókkol asé, iín honó kitafor mazé yó notáke, iín honó maa bafor wosiyotor mazé yó notáke, iín honó murobbi ókkolor kissá kahanir mazé yó notáke. Iín táke dé sirif uggúa sóhi imandar koumi kaid, lidarottú, rahabarottú táke dé. Híbaye híin hottú ane, hottú fúne, iín Allahu alam, mogor fúnoiya ókkolor dilor mazé asóro taajjub ói zagói. E hotá iín yar age honíkkottú nófúni, honó zagat nóforiyó, iín íbaye keéngorí hoór héen hoiyaré dil razi ói, mutaasir óiyaré yíanolla razi ói zai fare. Zendilla Ruáingga koumor bútore accíl goto hoó bosór age. Allaye hé niyamot híino Ruáingga koumottú loi giyé goi, ehón nái, ojjut tákileyó mogor Ruáinggar somajor bútore nái. Hétolla zibáye tuáñre uán cíkaiyé, manúic tuañgoró dé fucá hamai zanilé noó, manúic tuañgoró dé fucá hóssa gorí zanilé. Motolob, tuñí hamaiyó dé ek thiañ, hóssa goijjó dé dui thiañ ódde óile honótor mazé tuñí tuañgor óiba né? Yá yó Ruáingga koumor hamor bútore hodún endilla ham asé ziín tuñí kurbani di mehénnot goríyaré hásil gorí faijjó dé 1 insi zomin. Tuñí zodi 10 insi fara giyó goi dé óile híyanor mazé tuáñr ducmon asé. Tuáñr 1 insi híyan tuáñr dé, ar 9 insi híyan tuáñr noó. Tuñí zodi 9 insi yó tuáñr bóli hoiyaré hoiyó dé óile, 1 insi ziyán hásil goijjó mehénnot gorí, híyan ó dode zaibou goi. Kiyólla? Tuñí hamaiyó dé ek thiañ, hóssa goijjó dé dui thiañ dé hétolla. Hétolla hás gorí tamam Ruáingga bái boin beggúne ekkán ciz zorur yad rakíba. Tuñí tuáñttu foicá horí don doulot asé ri, fottí ekkán ciz kini faror, mogor zorurot ziyán asé híyan kiniba, asé bóliyaré zorurot nái dé híino kinodde óile hédin lóti tuáñr borbadi tabahi cúru, zendilla ehón onorá añára Ruáingga koumor bútore óiye. Uggúa koumor somaj borbad óibar agottú hodún ciz age lótiyaré aiyé dé asé. Héçe bútore ekkán yíano aiyé dé, somaj íbar bútore hodún gom manúic, buzóiya manúic foijjonto endilla mocora acarar mazé thaim félai dé, ziín hás goríyaré hoóa-hoói bicí goré dé, mozahábor uore ar zorurot sára hotár uore lamba lamba thaim ókkol boói boóiyaré ezzon loi arezzon mocora gorí goríyaré lamba lamba kimoti woktóre bekar bekar hotá hoóiyaré fúrai di féle. Zendilla ehón hás gorí Ruáingar social media, WhatsApp University mazé endilla hodún manúic asé, ziíne lamba lamba monzakka hotá ókkol hoiyaré nize yó íinottú faida gorí nofarér, ar ezzone yó faida gorí nofarér, bólke ekkán waidor gunár sobob boni zargói. Íinoré ar hodúne loiyaré ehón ehón bídiyo ar oinno oinno cókol loiyaré edit goríyaré zindigi bórolla tulí di félaiyé házanar mazé, intanetot, sócal midiyar mazé. Moronor baade yó íinor fisóttu isali sówab ókkol zaat tákibou zendila. Rohingya koumor bútore honíkka honíkkottú sówal gorédde óile, añárar Rohingya koumor bútore hon hotágan bicí sole, bicí fúne, bicí hoó, juwab faibóu de, gail diya de, noiya ilzam diya, ar gibot gorá, beggúnottú aró hótara de ilzam, ziyán ehón bicí soler. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.